Jessica Williams, codi hwnna'n hir. Ydy Chloe Chivers yn gallu cadw'r bel ar dilyn y chwarae a cael y croesiad i mewn. Honna heibio i Stacey John Davies, y bel yn dal yna ar hywsyd. Mae Cwmbrân wedi llwyddo gadw honna rhag mynd i gefn y rhwyd. Cyfle cynta gwirioneddol y gêm fanna i Abertawe. Chloe Chivers, bas hyfryd i lwybr Tate Trivett. Mewn i'r cwrt Cosby, y croesiad at Deacon, Stacey John! A dyna'r gôl agoriadol yma yn y rownd gyn derfynol Cwpan Cymru Bute Energy. Yr croesiad gan Tate Trivett yn cyrraedd Stacey John yn y cwrt Cosby. Tate Trivett yn rhoi pwysa ar Summer Bowen Quick. Trivett mewn meddiant yr ergyd gan Tate Trivett ac am arbediad hyfryd campus gan Amy Preston Roberts rhwng y pys i Cwmbrân. Bel yn y cwrt Cosby. Ar ergyd gan Casey Daniels. Ddim yn bell o gwbl. Hi nath greu'r gôl. Enillodd y gêm iddyn nhw'n erbyn Llansawel yn yr wyth ola. Tate Trivett ar yr asgell chwith. Chloe Chivers o'i blaen ni. Eli Bydhendi yn ei gwylio. Chivers yn cael y croesiad. Ac am gôl hyfryd gan Amy Deacon. Cyffyrddiad godidog gan Deacon yn mynd ar elyrch ymhellach ar y blaen yma ym Mharc Jenner. Bowen Quick yn taro honna yn uchel. Macy Morris. Gyda hi ddim yn cam sefyll. Macy Morris i Cwmbrân yn taro'r trawst. Wel, am gyfla i Macy Morris. Mi gafodd hi gyfla gwirioneddol arall yn fanna i dynnu un yn ôl i'r tîm o adran y de. Finch y bas ymlaen. Tate Trivett sydd ar ei hôl i. Trivett ar croesiad. A dyna ail gôl Amy Deacon. Trydydd i'r elyrch. A Tate Trivett sydd wedi bod yn creu goliau drwy'r tymor i'r elyrch. Yn creu un arall i Amy Deacon. Chloe Chivers. Chwilio am rediad Tate Trivett. Bowen Quick sydd efo hi. Trivett! Yn taro'r postyn. Wel, Tate Trivett mae'n newydd greu gôl i Amy Deacon. A mae'n taro'r postyn i hun. Chloe Chivers ar ymyl y cwrt Cosby. Chivers! Yn taro'r postyn arall. Chivers yn cael ail gynnig. A honna drost y trawst. Sgoriodd i bedair yn erbyn y Seintiau Newydd yn y gyngred wrthnos diwetha. Taro'r postyn ar yr achlysur yna. Bel yna'n hir gan Stacey John ar yr asgell dde. Cael y gora o Georgina Cridland, y croesiad! A'r gôl, y bedwaredd i Abertawe prawn ma yn disgyn i Tate Trivett. Mae eisoes di creu un i Amy Deacon. Dyna'i gôl gyntaf hi yng Cwpan Cymru eleni. Lauren Davies. Chwilio am Trivett. Trivett ar garlam i mewn i'r cwrt Cosby. Tate Trivett yn mynd i hun. Arbediad gwych, ond mae'n disgyn i Chivers. A bydda rhywun wedi disgwyl i brif sgoriwr Abertawe Chloe Chivers sgorio o'r safle yna. Stacey John i mewn i'r cwrt Cosby am arbediad, ond oedd yr arbediad ddim yn ddigon. Stacey John yn dal yno ac mae'n cael ei hael y pnawn ma a 5 gôl i Abertawe. Macy Miller fydd yn cyrraedd y bel gynta. Capten Cwmbrân efo hi y croesiad. Chivers yn y fan ar lle methu rheoli, y bel yn dal yno i Emily Richards. A dyna'r chweched. Emily Richards wedi dod ymlaen i'r cae fel eilydd. Lauren Davies. Gwthio fyny. Tate Trivett efo hi. Trivett ar croesiad. Y bel yn disgyn i Emily Richards. Ond yr ergyd yna
yn hawdd am i Preston Roberts rhwng y pist. Croesiad gan Chivers. Cyrraedd Chivers! A clywi Chivers. Faint o agos mae hi wedi dod praw ma. Nid dyna'r tro cyntaf iddi daro y postyn neu'r trawst.